Nkuthekatu ena tinachita chidwi ena amwene sitinazindikire komano chimene chinachitika nchonena kuti chigawo chakum'mawako mu mtsinje wa Modi pafupi ndi Clock Tower mu mzinda wa Blantyre panapezeka thupi la munthu wamamuna ameneno amaoneka kuti anali kuti wafa. Komano imfa yake inabwera posatirano kuti anakokoloka ndi madzi potengera ndi mmene state yake amaonekera. Andithu ameneyo ndikuti mauthenga anayona kuti anthu apita kukadziwitsa apolisi komanso ndikuti abwere ndi achipatala ndi cholinga choti atenge thupi la munthu ameneyo apite nalo ku chipatala. Ndekuti given chipatala chake ndi cha Queen Elizabeth Central Hospital kumene akachite zoyezayeza ndi zina zotero. Komano nthawi imeneyo nkhani inaliona kuti munthu ameneyo ndekuti identity yake anali asanadziwike kuti ndi ndani komanso chenicheni chinachitika ndi chani, ma details amenewo ndekuti anali asanapangidwe identified. Nawo posatira kuzungulira kwa nkhani imene ndetu zadziwika kunena zona kuti munthu ameneyo akuti zina lake ndi Sakalani. Anthu amene ampanga identify ndekuti nda mbali yako ndirande titha kuonanso chithunzi chimene chikusera paskini pathopo papanga point alo imeneyo ndekuti munthu wake ndi ameneyo potengerano ndi information imene kuzungulira mu public domain particularly kumeneko ndirande akuti mkulu amene zina lake ndi Sakalani. Ndebe mafunso kumazakhalapo kuti kodi chimene chinachitika chenicheni ndi chani. Ayi ndithu akuluakulu nkhani ndionena kuti akuti mkulu amene ndekuti dzulo posatira mvula yamphamvu imene yakhala ikugwa chigawo chakumwera komanso across Malawi ndekaya ndekuti chakundirandeko mvula inazagwa chani ndekuti amadusa pamalo pena pake pameneno ndi pa turnoff imene imadziwika zoti Nyozani. Ndekaya pamalo pamenepo pali mtsinje ndekuti pali khwawa kazi nakhala bwanji zikuona kuti after nokuklosa pamenepo ndekuti kamadzi anampanga overpower ndipeza kuti amukokolola kumapeto wake ndi kumene nakatherano mu mtsinje umene wa Modi kenakono ndikukapanga stuck pamenepa pafupi ndi Clock Tower. That's so sad. Of course potengerano ndi uthenga umene kuzungulira kumeneko akunena zona kuti mkulu amene anachita koka chakumwa choncho komanso potengerano ndi uthenga umene akunena zonena kuti zikuoneka zoti mkulu amene anali legend kwambiri kumeneko kundirande ambiri akumutsata bwino chifukwa zikuona kuti ambiri akhuzika ndi imfa ya mkulu amene. Uthengatu umenewo ndokhuzana ndi mmene zikuzungulira kumeneko ndirande komano apolisi ndekuti officially sanabwere kuzafotokoza zogwirika zenizeni zokhuzana ndi zimene zachitika kuti mkulu amene Hassan apeze zonoti wakokoloka ndi madzi. Ayi ndithu sizinayende pepani kwambiri makosana kumeneko ndirande tikudziwa zona kuti mukuyenda mu nyengo yowawa kwambiri makamaka poluza legend ngati ameneyi pepaninso akubanja sizinayende pamenepa. Tikuzindikira kuti ndi nthawi yowawa kwambiri zinthu zonena kuti simumayembekezera munthu. Ambuye akutonthozeni mzimu wa malemo Sakalani wonse mumtendere. Nawo tikasata bwinobwino incident ngati imeneyi siyachilendo kwenikweni chifukwa masiku apitawo posatira mvula imene yavuta ku Malawi kunalinso incident imene inachitika yofanana ndi imeneyi. Incident imeneyo inachitika mboma la Chikwawa. Tikakutengani mbuyo pang'ono panali pa 17 March chaka chimene cha 2026 pamene kunali ripoti kuchoka ku Chikwawa makamaka kwa Chapananga kumeneko kunapezeka zona kuti mphunzitsi wina wake amene amadziwika ndi zina loti Alfred Hassan anapeza zoti wakokololedwanso ndi madzi kumapeto wake ndekuti anamwalira mphunzitsi amene. Nkhani yake tinabweranso kuzafotokoza bwinobwino paja chimene chinachitika ndi chonena kuti mphunzitsi amene amaphunzitsa pa primary school imene imadziwika zona kuti Kubalalika Primary School. Ndeno chimene chinachitika nchonena kuti pa tsiku limene pa 17 March 2026 anali pa ulendo opita ku Changoima Teachers Development Center kumene cholinga chake kunali programu ija imene aboma akuchitisa ya head count. Ndiye ankafuna kapanga tende kumeneko ndezi nkaoneka kuti kumenekoko ndi kusidya kwa mtsinje ndi after kuzika kamiza kuti aloka mtsinje umenewo kumapeto wake ndipo anapeza zoti waluza moyo. Ayi ndithu zosayenda. Tinaonanso incident imene inachitika ku Mangochi makamaka chakumakanjira uko pameneno family inaluza ana awiri. Nkhani yakenso yokhuza ndi kukokololedwa ndi madzi pameneno amafuna kuwoloka mtsinje kuti apite ku sukulu. Nkhani zakenso ambiri inatsatira bwino makamaka pamene anawo analesedwa ndi amayi awo kuti asapite ku sukulu potengera ndi mmene situation inalili komano madziwa kuganiza kwa anawo anapeza zoti azemba basi kutengana kuti akupita ku sukulu after ndekuti kuti awoloke mtsinje woyamba anapeza zoti wakokoloka ndi winanso kuthamanga kuti akampangire rescue m'bale wake
ndi pamene anapeza zoti nayenso wakokoloka ndi madzi. Potsatira zimenezo anapezeka matupi awo ndikuti atafa. So unfortunately chimene chimangofunikira ndi chonena kuti tisapange underestimate madzi chifukwa pressure ya madzi timapeza kuti mwina sitingathe kuipanga withstand pamene tikukoloka. Of course ena amazakhala ndi poor judgment makamaka kwa anthu amene achita kukacha kumwa choncho makamaka tikatenganso ndi kesi ngati ya malemu a Sakalani kuti ife ngati anamwa mowa ndi kuti no inali poor judgment pamene amawoloka pamenepo. So ndithu tisamale pamene taona kuti mitsinje kandi kuti malo ena ake adzadza madzi popewa kuluza miyoyo kandi kuti ngati ana tionesese ndithu kuti ana wathu tawalondoza pano kuti akuyenda bwanji makamaka munyengo imeneyi. Kaya aitili mgalimoto kandi kuti tikuona kuti pena pake madzi akuona kuti achuluka tisakakamize kuti tiwoloke pamenepo. Nzoteka ndithu kuti takokoloka ndi madzi ngakhale kuti tili mgalimoto kumene taonapo nthawi zambiri zikuchitika zinthu ngati zimenezi. Anthu opeza zoti anali mgalimoto amafuna kuwoloka pena pake basi kumapeto wake galimoto imeneyo yakokoloka. Zambiri ndithu timakhala tikuona zikuyenda m'masamba mchezomo. So ndithu titeteze miyoyo yathu munyengo imeneyi. Of course potenga ndi data makamaka ndi anthu amene atisiya chifukwa cha kusefukira kwa madzi ena ndithu kukoloka ngati mene alili ma scenarios anthu amenewa potengera ndi uthenga umene apanga publish aboma kuzera pa tsamba la mchezo la Facebook akunena zona kuti anthu okwana 13 amene atisiya aluza miyoyo chifukwa cha situation imeneyi komanso ndikuti mabanja okwana 31,000 ndi amene ali affected moti anthu amenewo ena ali m'makampu. Nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino makamaka mmene zikuyendera tikuonanso kuti aboma through Dodima komanso mabungwe osiyanasiyana ndikuti akumayesesa kumakafikira anthu amenewo kuwathandiza komabe tikudziwa zoti chithandizo chimenecho sichingafikire magawo onse komano kwa amene tili ndi kuthekera kuti titha kuwafikira nkuwathandiza ndi kenakake ndithu tiyende afikire anthu amenewo tiwathandize abale athu. Kutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo amenewo aliwa mutha kufotokoza comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu. Tisaiwale panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 njengoti nkhani zambiri zikumachitika ndikuti zitha kufikirani mosavuta.